Le mâle doit reprendre le pouvoir. Le mâle doit reprendre le pouvoir, retrouver sa puissance naturelle, reconquérir son territoire hormonal, bafoué par les homosexuels et les suffragettes pervertis à la cause des épilés, des émasculés, des chochottes. Magistralement, faire face à l'hérésie féministe de notre société falsifiée, aseptisée, déculottée. L'homme est né souverain, seigneur, mâle. La femme est faite pour s'épanouir sous l'autorité phallocrate. La flamme machiste a été étouffée par ces esprits dénaturés prônant l'édulcoration des sexes. À cause de ces rebelles aux lois génésiques, la domination virile a été tournée en dérision, la féminine inconsistance portée au nu. Les femelles sont devenues des poupées politisées, des coquilles vides, des plantes folles, des paillasses froides, des pintades hystériques. La dignité de l'homme a été piétinée par les talons aiguilles de cette volaille remplumée d'imposture et d'illusion. Sous prétexte d'égalité républicaine, on a voulu effacer les fondamentales différences entre les genres. Ce mensonge vertigineux est d'envergure cosmique. L'ordre originel a été inversé, des principes sacrés ont été violés, le faux dindonesque a pris la place du vrai divin. L'artifice temporel a remplacé l'éclat éternel. Enfin bref, la femme libérée se retrouve seule, abandonnée à son sort, d'insoumise, pauvre lune séparée de la moitié de l'univers. Pion asexué, égal à son ennemi le mâle sur l'échiquier de sa féminine bêtise. Pareil à l'homme qu'elle veut singer, réduite à devoir travailler. Accepter d'être traité sans égard pour son sexe, d'être considéré comme l'herbe commune, non comme la belle exception. L'indifférenciation jusque dans ses plus intimes splendeurs. La recherche la plus aberrante de son propre mépris. Et il en est de même en ce qui concerne la plupart des hommes gâtés par cette idéologie niant la gloire des sexes. Tous des nains, des frileux, des pleutres. Moi, je suis demeuré intègre. Je suis un macho, un dominant, un cerf, un fruit sain issu d'une pensée saine, un astre majeur qui illumine le front de toute femme se prosternant à ses pieds.